Di sana. Bisa jauh. Nah, tuh bagus kan, Bu? Bagus. Tangan dong. Aduh, gimana, Bu? Hebat bener, hebat. Boleh, Nek, boleh, Nek. Boleh. Mak, Mak, boleh, Mak. Coba sekali-sekali, Mat. Bilang mana nenek lo? Lu brandeng gitu. Coba, coba. Brandeng. Nah, Nah, Pak Hansip, ya. nih dipotret nih. Yang ini nih. Iya. Ini. Ngapa lu? Gua denger kagak apa kagak, gua polisi ini ketek. Nih, andai kata nih ya, nih. Ah! Bener kan? Lah bener apa gimana, gua kagak denger. Bener-bener nggak denger. Lah kagak bang, gua lu selipin ini ketek begini gimana? Kasian dong, jangan lama-lama nih. Iya, emang, iya tuh makanya. Emang gua kagak ngomong. Tunggu ya, tunggu ya. Iya. Biasa. Pak, orang miskin pembantunya. Bang, kaya bener nih, Bang. Orang dia kerja di sini saya yang masukin. Di kampung bengek ini cuman papa yang bisa tanggung jawab. Gan, nih. Selamat datang Pak Amir. Apa kabar? Sehat, Ami. Alhamdulillah. Ini. Kenalin Pak, saya Fatima, ibu asuhnya anak ini Pak. Sekarang Ini, ini ini yang pesanan saya nih. Iya Pak. Allahu Akbar, Masya Allah. Kenapa Pak? Tangan lengket amat. Bersalaman kayak ada karetnya. Mau tahu aja. Ini lu tabok gue sekali udah lu. Dan, Ada apa? Gan? ambil sisir, ambil sisir. Nah ini kan orang bener nih kan orang perempuan kalau gemuk begini pantas jangan kayak bini Bang Mali tinggal tulang doang. Bagus. Ambil sisir. Ini Iya, kenapa Pak? yang tinggal ini Yang mau ditinggalin di sini. bisa nyanyi, Bisa, Pak. bisa ya. Bisa. Ini Kenapa Pak? kita emang jadi. Amir gatal kali ya. Cuma lu, gak boleh gue senang sama sekali lu. Orang lagi action tahu aja lo. Action mah begini jangan kegaruk begini. Saya kebetulan lagi. Kenapa Pak RT? Jadi saya bukan Pak RT. Bukan Pak RT. Yang budak, saya Pak Amir. Oh iya ya Allah Pak lupa. Ini segala bercanda melulu berdua. Enggak apa-apa, Ma. Itu bisa Siapa jadi. Mama? Mama lagi. Yang mana Mama? Mama jangan bikin kecewa papa, awas. Sampai lupa Woi, tuh. papa. Iya Pak Amir. Kita emang duda. Oh, sama dong Pak Amir saya juga. Saya. Lupa jadi gue. Maaf, maaf, maaf. Enggak apa-apa, biasa itu mah biasa. Mulainya ngambek deh. Gini nih Pak Amir ya. Untuk sementara ini saya tinggal di rumah Pak RT Bolot dulu deh Pak Amir. Nggak diapa-apain nggak? Wah ya Allah Pak RT Bolot kan orangnya kan kayak begitu. Heeh, diapain aja kalau malam? Kagak nggak ada papain. Nggak ada empet-empet nggak? Enggak. Oh, enggak. Ya paling dia kita empet-empet. Oh. Terus Pak Amir ya, nanti kapan-kapan saya tidur di sini deh. Boleh sekarang. Jangan dong Pak Amir, Oh. ini masih banyak. Menginap di sini? Iya. Ah. Ntar kapan-kapan nggak sekarang. Oh, kali sekarang. Enggak. Ngomong dia, Mil. Nih, Gue yang ngomong. udah gitu saya serahin nih yang namanya si Nina Pak Amir. Saya minta tolong dijagain baik-baik. Oh iya iya. Nih orang tuanya jauh di desa. Sian. Oh, tamatan SMA. Maknya saya, bapaknya saya cakep amat. Bapaknya laki, maknya perempuan. Lah, namanya ini emaknya kebo, Bo. Nah, Nina, Ini Perut aja deh. kalau boleh saya tahu ngomongnya Sunda apa Melayu? Indonesia. Indonesia. Oh, Indonesia. Kampungnya di mana? Kampungnya, Jauh. kampungnya di mana itu? Sono di daerah Condet sono tuh. Oh, tempat condet tempat banyak salah. Bukan, Condet sono Jawa Timur. Jawa Timur. Enggak tahu lo, Jawa Timur mana? Lu mana lo? Makanya sekolah penting. Lu di mana Jawa Timur? Mana lu Jawa Tengah? Jawa Timur. Jawa Timur, Bogor kanan. Salah, eh. Oh, Jawa Timur Bogor kanan lo. Semplak. Gua tahu. Nih, Pak Amir. Iya. Pokoknya saya titip deh si Nina ya. Oh, jangan khawatir, jangan khawatir. Sebentar ya Pak Amir ya. Heeh. Nin, Iya, jangan bikin Bu. malu ibu ya. Iya, Bu. Heeh. Maaf ya Pak Amir ya. Kok pakai ngomong Oh, enggak ya namanya. Ngomongnya pakai koni gerak-gerak kok. Ya namanya kita kasih instruksi sama anak buah. Oh, iya, gitu, supaya yang Pak benar Amir, gitu ya. Jadi ya mudah-mudahan Nina bisa bantuin apa keperluan Pak Amir di Iya, sini iya, deh. iya. Begitu ya Pak Amir. Iya. Iya gitu kalau gitu saya pamit dulu ya Pak Amir ya. Iya, makasih. Nih, Bebe aja kerja di sini ya. Iya, Bu. Tapi Pak Amir sebelumnya saya minta maaf nih. Kenapa? Boleh nggak yang 3 bulan gaji saya ambil dulu? Punya di sini. Oh, boleh, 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 Heeh. boleh. Ah, pici gua kemana? Apa tadi suruh taruh? Oh iya, gue lupa. Ganti kunci pensisir, menyisir lagi. Iya. Sebulannya berapa? 150. Itu kan pertama. Entah kalau lebihan ya terserah Pak Amir deh bagaimana. Murah, Iya. amat. Iya. Jadi 3 bulan berapa duit? 3 bulan jadi 4,5. 400. Nah, 50. Ambil semuanya buat Bu Fatimah. Ya. Alhamdulillah. Kalau bisa jangan balik-balik lagi Bu Fatimah ya. Lah kok begitu? Bukan, maksudnya biar ramaan dikit gitu. Ya. Bebek Neng ya. Iya, Bu. Aduh, pakai surat ya. Ya, Assalamualaikum. Pak Amir. Waalaikumsalam. Itu Apa itu? kalau umpamanya session begitu pagi-pagi Nggak boleh. boleh Pak Nggak Amir, boleh. bukan muhrimnya haram. Haram. Ya, Pak. Enggak. Lu ngapa lu? Ma, Papa ditinggal. Kenapa sih? Ya. Pak Amir, dadah Pak Amir. Rina, dadah. Papa pulang. Apa? Asik. Semua itu tiada di dalam nasibmu. Hancurlah sudah harapan jiwa. Lepaskan kau dengan rela, walaupun hatiku merana. Jikalau memang ada jodoh, kita tiada akan berpisah. Ya ampun. Walaupun hatiku merana. Dan tangannya misalnya jauh banget tuh. Lepaskan kau dengan rela, walaupun hatiku merana. Ku lepas Bisa dong, bisa nah. Bisa jauh. Nah. Nah, tuh bagus kan Bu? Bagus. Tangan dong. Aduh, gimana Bu? Hebat bener hebat. Boleh, Nek, boleh, Nek. Boleh. Mak, boleh, Mak. Coba sekali-sekali mat. Bilang mana nenek lo? Lu brandeng gitu. Coba. Brandeng. Nah, Nah, Bang Sip, ya. nih dipotret nih. Yang ini nih. Iya. Yang ini? Yang ini selepet. Kasihan ibu sama cucunya kok begitu. Cakep bener dah. Bu, karena ibu sudah melihat sendiri penampilan anak asuh saya. Iya. Jadi ya, tentu ibu kan ngerti sebagai administrasinya. Ngerti kedalin aja jangan malu-malu. Jadi maksudnya gini, Mas Nori. Nah, yang dimaksud sama ibu ini administrasi, tahu AD artinya administrasi. Administrasi Bukan, apa? bukan Adi. Hah? Bukan administrasi. Ya, gua asli jangan diajarin. Ya kalau salah, Salah, Salah Adi. ngomongnya. Administrasi. Iya, iya. Tuh. Enggak, soalnya dia keserimpet dong giginya begitu. Ayo. Ya, Jadi gini, pengertian lah, Bu, maksudnya. Jadi saya minta 3 bulan gajinya dia dulu. 3 bulan Iya, gajinya? Iya. Kira-kira berapa satu bulan 150. Jadi ibu kasih saya 450. mahal amat. Ya kalau mau, Bu. Dari mana duitnya, Mak? Lu diem-diem aja. Itu bagaimana gua? Mana gua? Tapi duitnya mana? Makan aja susah. Nggak tahu lu, gua di bank duit gua. Gua nggak nyimpan duit di rumah. Di mana, Mak? Dapet duit Nah, di kalau di bank. rumah malu, banyak kecik, banyak apa. Dia naruh di bank. Di bank. Tapi bank sekarang nutup. Tuh. Gua kalau ke bank dicari mana sempet. Aja. Bisa saya terima, Bu? Bisa. Berapa sih? Ada duitnya, Mak? 450 dalam 3 bulan. Dalam 3 bulan. Ada nggak duitnya? Ada. Oh, jangan bikin malu. Lu kok cuma rewel doang lu? Sudah. Kalau mau ribut ngempang sono. Saya jadi nggak enak loh, Bu, gara-gara ini. Enggak, bukan. Ini emangnya begitu orangnya rewel. Sabar, Bu. Bukan, ini sombong orangnya. Oh. Sombong, sombong. Gimana, Bu? Ah, boleh, bisa. Bisa. 450. Lu mata duitan lu. Kok Mak banyak duitnya? Lah gua masa gua bilangin lu, kalau gua bilangin lu kapiran duit gua lu. Lah, Ambil di bank ya. kalau gua lagi tidur lu pirit. Pirit. Aja. Ini. Terima kasih banyak ya, Bu ya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat yang kerja di sini. Amin. Mamat, Ya. jangan nakal. Ya. Nanti kalau misalnya susternya mau apa dikasih, Kasih gitu ya. Jangan Boleh. kasih busi jangan. Ya, Ada. kan Mamat ada busi, ada slot baker, Macem-macem jangan ada. Ya. Kamu kerja sini baik-baik, Iya, ibu Bu. tinggal dulu ya. Ini gajinya ibu simpan dulu. Iya. Ya, sayang ya. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu. Saya terima kasih banyak. Ya. Permisi, Bu. Iya. Maaf, dah Ya. ya. Ting, ting, ting. Yuk, Pak Hansip, saya pamit ya. Ah, Bu Nori. Barang ya? Jadi saya, loh, Habis gimana? kan Papa sudah janji sama Mama. Iya.